ga kiti gane meri morio kaiga monte merimo musacha mombekero wosere tobo nchinguma magana ko rogorari kike magya jubilgrase azimio la umoja mongonyo na nchembe kieni abana acharo kangagenda ngachikora adisi aseketega ngakwe kumbe nyasaye gate batenga ki omingo ya kako genda ni tarisis genda ni neva ngarobo gabana ngatikera murabale sika bana gotara ono kana already next tarisis na je neva na roki unesu mongo ya machoge gaki omosacha marera ngeso wakirwe na kinare ranga gaki tataba kune chinkoro montambo kione jubilee ekama arama yeri ruma omorembo Kristo obenainwe na Father you gave guidance ondoko etama minchama nganao kibonga politiko sigo trimboka torandi onde randi ayao tataba kwe milele daima. Amen. Erongolea negoro wachiri buisano chiwa so asensani. Asante sana. Mheshimiwa Obingo Magara otoire basha ya maliga 5,000 shillings bia sana mheshimiwa. Asante. Thank you so much. Sio kwamba nawadunisha nyinyi wapendwa gakina nde tiganda na nyorunga na jire nyorire yonko mnyoka kama kamageri ko seni basha bandore ntambo kele Yesu. Bia thank you. Asante sana mheshimiwa, tunashukuru. Omochumbo ndo kabere ntegete kole taga neremo eli bagasoke no mochumbo gambete South Mugrango, the former member of parliament, almost came Manson Oyongo, Kenya National Congress. Na ndo kolegio wa governor. Biamano sana. Ditangani kuru ngora yana asiririani okali na abana bae na abaiboli from both sides of the family. Mong'ina pole nyasaye rigoro tarairi na kwe direction na kyo komenyense yega ocho kini abana bao moigene na kworoki na kyo kina na kyo kini abana pole sana. Inje ngoro ku Manson Oyongo na beto muchimbo South Mugrango chitamu ibere ngatiga ngatakobo governor nyasaye tanja na last time kwenye ngakiane teraika injendo ngambone ngakiane ya ikire mombu atesi ndende nibo yeino inje bina na kinire gocha na kolire biasara semyaka sara sini nkolenda enibo yane nkokolega sinteri konyora sara mombu atesi asobo governor mondigere muri yane gombu ate myaka gati tindi mo musahe moke tindi mo gako chikorara bis inje so merete egasi uchumi yokolenda chivesa egenda te kamonda te kobate bieke na sevions abanya biashara abangi na mboga aba muraba boda nimba chivesa mutali koira ni faida mokole biashara bienu koruororoka na ngo muchimbe South Mugrango gona ngu 10,000 ase basari mombu atesi nkobe governor yeino chibesa nchire bosongo yona rugwetani 20,000 oyo minto magaro kwanire gaiga tuwarenge babere nyasa akamukuna agatiga koboli obo governor kurubogirango ninjente buyeka yonchi kwa chabugirango na rachi nyorire igato sinyane nainu amachoge mombu atesi tonyoro bugavana obo igenda tukobatebi enenga kiyagucha ewenda kanyoro bugavana abantu ba Kisi County Kisi Central that's Kitutu Nyalibali na Bonjali mbakole miaka yabe 10 bono bugavana ebole South Mugrango umachoge gesiekebe tumubwati onde tingera libageri gabaminto tiangera libageri ga mbwatesi abantu baminto kurubo basi bale babere nkora abashachi barachiabo igo bugabana iuntagete boche gaiga mumbwatesi mbaletera amache kibasanchiro chiamache amache kiro mochi etap 1 kilometer tap to water 1 kilometer tap to water mumbwatesi torosie county eito
enigo yetu tuye bage ngora kire kenyiro kenyore shayae nyasabe nainu mukoro moyobia bina moko gendanka inyora ngobugaba nanguja bogocha no mondo tene kurugucha obwate chisemi chingiya obwate emyaka emiya obwate ochusiengiya no yongo nyamweya arama yane nekebungo nyasaba seni asante naje ngwenda asante bia mano sana. Thank you, Your Excellency. Naba ibera mwensi buna muri babere igo na inde tinda ibera onde timanye tina arolire aba obusaba atenende bomayaga babere konyarambara TV. This is 10,000 shillings. Erongoli ya 10,000 shillings kurase mheshimiwa Manson Oyongo. Thank you so much. Asante sana. Musangere kano mugima morocho nani chetinkwani ties speech onye mwantegera. Ugo muntu ndi wensi nkorangeliga iga aire the shortest time possible. Lakini nganchirendete abarayi baitu babalimu. Abarayi baitu babalimu. Kubasera ande rero gosera nkoya. Chebye kan kubasera maragobe ka twakolire. Kupet representatives on the Narora leadership ya Kupet Kenya National Union of Teachers a representative nerera eda ikaya mu ainyairo eron kwa gambe kirugeke represent ya bari maso musangere kanao. Asante sana narolire keronkorora narolire ekwayeli nkwaye kieli konyoletara tera nkwaya kieli konyoletara tera ngakekoro kwe minyoka bone itemwe yamo minyoka sawa asante sana nyairo karai karanza I guess you know mheshimiwa the governor aspirant ya Sandono mheshimiwa Paul Simbarati. Yawa sana, thank you. Ekwaye linarangeli. Ekwaye lindengira ni normals. Nataka kuomba kwa heshima kubwa. Abantu musangera kano mwensi moikaranse. Abuna abageni baino bagocha. Yawa sana, thank you. Bekere kwaye ya na item. Asante sana. Thank you. Asante sana. Ekwaye li chake item byabo sana. Babekere byawano byawano sana. Abageni bagandeta gocha kae kwaye li baga etere. Umugeni yoyo ine party candidate ya Sandona. Kama hakuna tuwete kwa wengine. Ekwaya nini unganyete olio kombekere kwayo musikinga ibaya na uchi thank you. Unafanya nini hapo? Tafadhali. Hao wanafanya nini hapo? Vámonos.
Thank you. All the former councillors ba kwebicha yoka ngai bali mwaka sabelio na barra. Former councillors ba ko getangi ni barochi. Former councillors mwaka biencho mare ni barochi. Asante sana. Asante sana. Yeneshime nene sana. Yo ya kolereshu je. Biamano ntagete wasaliuti omonto yo mobyeke deke yamu. Chief ngero mwako yo sebelio neroro kanu mutamba asabansi batatu. Aba introduce abandi gakimo ngangire Senge njombate program entame. Aba isimiwa bayikirega eso mochoyoke sabakwa na abakeire mbuya mono abakoligyo bogabana abakoligyo bochumbe abakoligyo bo senator abakoligyo bo MCA na abakeire mbuya mono omochosa ndona mugakontweka tigatotene pole sana esabamba twakirwe ogwakwo konene tali okugweka etwasiri no twarenga tukainwo yo minto koino nyanja gakine mechande menene tweni na sandono yongo chikoba mwemzi obombaba gakitabatari amasikani yakoru ese simbe yararire eyene twoni yo mubagaga yabombaba yagesabakwa yabombaba ngina okusiengi bana bamwachoge eturasara yo OTM twera nerie kyama yo OTM pole sana esoko ziri mu Yesu cha yasaba beko naye ngobo samwango chikuwanja gakimo change nyone kirasi kemoga kiaga chomo chyoyo kere kunyonsa no sandona ekirasi kemo tunya komunyiro mwana yurari yama sana sonse severio tenaigo mwaka kansera miancha na kanseronde introduce yaba malieta bako imokyo ko bakoiga in 1 minute abana ba kansera ba introduce mwaka tena barabo emeremo Jen Councillor Jackson Yogetange, Biamana Soja Watuapo. Biamana sana Councillor Yogetange, thank you. Former Councillor James Yomare, Organizing Secretary, Asepati ya OTM, Omochokoro Bura. Biamana Onero Organizing Secretary. Former Councillor Samuel Nyakwai. Former Councillor Nyakwai, Biamana sana. Mwaka miancha pole, Onero Organizing Secretary, Asesa Ndona Lenge Treasurer, Asekiama ya ODM. Isa maskania manene amaskania manene keromo wikaransa igo ni manyetenga abantu bachira kolero mheshimiwa Sandona abale in different dimensions tubata bachumbe bano iga bayikaransa lete birogo na ende tubata chi aspirants members of county assembly kuna bano na roli mheshimiwa Protas Moindio MCA obumaliba mheshimiwa karibu sana na roli mheshimiwa Samuel Ongaso nuko MCA obo Chiborabu Indochega umheshimiwa James Magwa Ondali MCA wa Chitendere. Nataka kushukuru sana tindoche umheshimiwa Margaret Atina nere na Amora liregaiga umheshimiwa bako bata na Samuel Onuko. Asante sana. Echatena na akora karibu sana. Wana antege tukoleta aspirants bonsi bako boli chukura obo MCA bataliese ward ya bombaba bali bako boli chukura otigane bali bale chi ODM candidates yabagisange basandana motigare your party leader will bring you aba MCA aspirants bako boli siko yabo bombaba borabu koruchi ward chinde bakira koromo gisange owo kwani wasenchera ya maskani. Asante sana. Abachumbe bane mwarabu na twakora tintageti ko batebinga makoro ko bako igalioka na takatu okwa elieta lioka na sokuboli oikaranse ayande toje tokorera linka sukunyuma magaya tent amosyomboga miruka kurubo machoge chaje ward ya Bochitendere chama UPA Amos, thank you. Mogotu, former constituency office manager Bokimonge ward chama kia obokano People's Democratic Party. Ekeronko bali baga mwantigirero ngoli gali gaki nataka kuomba mu baisa kogenda igo abana basanda na batigarite gali nabake sana igo amosira ne ondaterero ngoli. Asante. Mogotu Bokimonge ward former constituency office manager ya Omochokoro Brabu ekiama kiobokano People's Democratic Party. Thank you. Biama sana moske Mokoro Bokimonge, thank you. Oseko
Asante. Watch Bravo Ward. Steven Muranga, Asante 500 shillings. Embakasi East Constituency Nairobi. Biamono Embakasi East Steve ndetere ngoli tyako genda. Oseko ngaichi basa jatonya. Inje daktari esko no mayo. Omonyaktari. Biamono Oseko, thank you. Yonko bal korwa asekia makiaupa korubo kimonga ward. Biamono. Omochosando na pole. Alieta Nicodemus Mwamba. Korubochi ekiama kia nenke nsie kefunguo. Omoyo 1000, thank you. Omoskoyo korubochi kefunguo. Tukontiama ya 1000. Biamono sana, thank you. God bless you. Biamono sana. Albert Ontiri. Tamoko Kelio. Sengera ekiama no DM. Ontiri 300 shillings korubo kimonge. Thank you. Marieta Ncheni Famarube. Konde korwa se PTP. Obokano korwa se Masige West Ward. Thomas Mokoyone. Masige West Mong'ina nande nagambete 1000 shillings. Nande na maino moto gora mondole maino tarigo togoro mutaniona baadaye. Abantu bamintu nche Musingi, Nixon. Nche nabeli na tomwe nga kenyinge. No twalengeri yagoja. Tomne atosa metenera na necho mwesimiwa korutawala Embakazi. Iga abantu bamintu bakingo basaba. Omwana mutoro yochete birre tole lakini yende ko gwana padaye ni maite. Biamano. Asante sana Musingi, ngoli Musingi. Biamano, ngoto mali sesimi bono rora musubati olinya kirali esale. Asante nari ngoli tebesimi. Mokuwa boso tsengera nere mo mwesimi. Enamba mubeke ga wabo sabali bawontebiye sesimi naba abatobera Madam Chibesecho. Esa maskani amanene. Aba MCS bantu bonse bakuboli chukura bomba babora buward. Nabasabire esa maskani amanene mo ichocho. Ko bande dageke yeme gekwera no mugisangio ino. Inchugochi. Aba mwikaranse maiga opunga monto angeti bali mbarara. Yo abatangire. Mwekanye style geteiga. Asante. Mamuro chinga mbiyamba rendete. Naende togo soka nko basarande. Biamono, thank you. Asante. Biamono, thank you. Abachumba babane mokuligia. Momanyete mrojo ne program were nimbwata bakachiga bana bakachiseneta bakachigwimendrebo. Kaki edageke ya moyoka elieta eyokuboli ebinde tonto kwana uchi kunyuma hata kuomba kwa heshima kubwa chaka kuruwa. Thank you. Nchendo na diogetange oyo Samuel Alex na digiti 2017 around yeye anatebetie abamba babonsi pi turiyo yomo bono ninche moko apore esogo sirio yomo na atagete agambira abamba ba ntuo kugamba twensi mpaka bono iga nche wontene ina sogotebia bamba batonyoro yomo ekiama kiane no DM support yo yomo toiro bogambi to support ani mpaka kwa baba. Asante sana. Abantu baminto na ira neri ngambi amano asenge ncho mwachire goto apole bono omushimi wa musiondeli. Thank you very much. Mwato sirire mwatoro kirio wanchani mwatoro kiria maskani. MCS from Kisii County na bageni bonsi pi omane na abaseni. Bona bambaba ingoro kia soko boko iga asoko oro kia bageni ngambi yamono mwachire gotwakero kwa eri asenge ncho mwana minto sando na radi. Tindi go kwa na siasa ninche nata kwa gupole no kwema nyikaninga na ninche no onde asabari bakuborie kerogo kia bombe baborabu. Biyamono moseniwe. Asante sana. Oyo akoro kwa Rose mwene. Ochumbo na otu alengenere assembly. Oletira maliga ya 3000 shillings. Zegima kwa matari. Biyamono sana. Thank you. Biyamono tigangira libage ligana njente bia family pole. Samarieta nguru kukiagera oyo nyandieka igane nkande. Kolengi timbu atikene na kwane wetani agu. Abamba bamaetekiba abamba maro. Abamba mbaite na moko legasi ino. Egasi ese sandone birengera lya bwate kolengi nyole libaga nabanku bakorera egasi. Biyamono so ntegera. Biyamono sana okiagera kiagera kwa ngachiweza nje nale kwa yeu. Oba naru wetira ende na toye birogo ga bikabera
Abamba mbia more. Sana. Thank you. Chia liko toto 20,000. Thank you. Asama lieta ngoro kudega nisongayo. Lieta lia siasa wako ndangilie mbande. Najidi ante pora se family. Ase ngake ya siasa na naonde ntene ne bono mo MCA kure party ya ANC ama National Congress. Pia mono. Mbande mbia mono, thank you. No choso boke mbande botambe na bego soboka. Asante sana. Otoire shilingi 500. Thank you. Abantu baminto mwacha gotoleresi bwairire asamalie tenkoro kwa peli maswali oseko onchomba kemena mono enkobodo bwa MCA bwabo mbabura ward nande ninde nekene chitarikikianda mutinyo nane mwakoyo ngonchora mure imokianga moko igora bwo chonchora mbuya mono to waitoko bia bolio kama bas. Okay. Yawa sana. Otoire nere ngoli ambia mono. Thank you. Totegerana bono. Bia mono ritangani asenga ngeri baga. Nande tiangera na linga bia mono ase mwajira ko twapole iga. Ritangani ngetiange tambwa marieta ne ngorgo Richard Onyoki oyo mandere. Erietarie gazi ne kiabuso bakondoka. Epati yane Kenya Social Congress longo digorwa igona algo ta kokwana ya tiganga pirie sabantu amite daika ya moyoka ke sabakwe eto muna monyoro chega muna muajirika gorogoro garia epara ne mbere igona algo ta gosabaiga aba minto mbare gaiga manyeta banene sana twar ko bwatra ne pare yare koba igona algo basabana ki nyasa tiga chanche tiga nyasa chanche nancheri tukeri monche ndo sie pare ngo ikaga iga abantu mogote bambuya na inu Mogotu sieke royo kwete no yo minto kanga ntwara kwana oyo kwete ka itutokorera mwatwari bagatwarira twa muna twanjaire nere bia mono sana mandera musani ane interendero ngoli tata bia mono sana nindo chobwa to bororo bonge mongwana omba nchaine na sandona sana oboro na bubu atembia mono my brother and we wish you well. Thank you. Asante sana. Na ende mumanyenga kuno musangirekano yole iga na ende mbrateli gotwa igo tole live INKA FM, Minto FM, igo TV moyo sangerekano sandana na rochikaini. Your Excellency once again karibu. Esa maskani manene. Your Excellency nganchere ndete abagisangyo basandona bale kuliye chikura ase kiama gia ODM. Karuga ngomwe wet. Na recognize my brother Ivan Skimori. Nero koligyo bochumbe ochira. Thank you. Ngoko andili bago mwana minto. Thank you. Aba kisangyo bali ba ODM aspirants balega. Bali ko chikogenda nomination na sandona kuruwe chi constituents chance. Banye balega ni nchwa. Ngorora kanetwe eshima yo moelyo mwakero mu kisangyo ino okwa eli. Onuka mbu yole ne aspirant yole lakini ko koleta ndo muchumbe inchwae mbu yole yora an aspirant ngo koleta ande mana igura abantu babuo kwa basera mambe bamagocha ODM aspirants barega kuruchi ward yawo wao aba ikaransa aba nabo bale kubolia bale kogenda nominations no moske sandona. Asante sana pia sana. Nigo ntagete umuske onuko mukwane tu elieta na asemo korwa Montigere Beatrice wagera likondo Montigere Beatrice because I'm boy Samuel Angasa Onuko wo Chiborabu Ward MCA. Pole sana igambo mame na siriri mokoyone. Bia sana mheshimiwa Onuko. Bia mono. Lakini ero ngoli na mwenche nkoleta maga boli Onuko. Ikara leta igo ntokumanyeria mbulera aturende. Ha? Kara leta igo ngoja okoleta. Bia sana ande kwa rweto mchango 5,000 we appreciate. Thank you. Bia mono. Amalieta ngoro kwa Rose Orondo ndo mo MCA Omochokoro Ward
Poleni kwa familia. Mbiamono sana. Sana mheshimiwa Rondo. Mheshimiwa Rongoli wao koinyoli Rondo. Rosa. Oyonero Mong'ina oko represent Machoge bus. Machoge bus ekara ali mato mobaka. Mbiama sana 1000 shillings mbiama. Asante sana. Asamarieta nkoro kwa Wilfred Bosire korwa Kiogoro Godi. Ase family pole sana na Machoge pole ya saba senwens. Mbiama sana Wilfred Bosire Kiogoro, asante sana 1000 shillings mbiama sana. Aba Machoge ba mintu wairebia ngoro kyango kobokoiga biamono jasa marieta ngoro kwa Joshua Nyabengi nigonko bori chukura korubo baracho ward nyari bari chache constituency. Pole kwa Mziba, tuko na nyinyi biamono. Biamono sana 1000 shillings Bengi and into aboli tinere chukula last time. Asante sana. Inche Meshak Aiko Bonyo Kuruma Simba Ward. E familia pole na aba mintobe constituency ye e ward ye on behalf of Masimba Ward pole sana. Tuachirega in support of our excellency the governor Simba Arati to give him support. Thank you so much. Biamono sana moskeiko asokoletere party leader yawo pole asante. Igongo Daniel ya kama Kirioba oboli obo MCA bwanyatie ko ward e constituency ya Kitutu Chache South intumuna abage tutu korusugusuba kairianyi etogo support yo mugavana okoruku Paulo Simba Arati no mo senator okoruku Richard Momoimonyonka biamono sa akama nero letirero ngolia. Thank you so much mheshimiwa. Aya abantu babo Machoge mbuyamole lakini mix karatika omuroyo no liogotero limo koigunga migi mix ye champion omanyete kwa matoinda abeka kama arabeka kama migi go koigure nganchere bonomba kwa nimbuyamole naende esamarie tankoro kunaftal wose MC migi wose championi wose Mr. Brebang bang brebang bang inche incoming MCA Magenche Ward igo mongwano weraire akoro kusandona nendugu yane sana igo ninsalirete ntu arwara rero tali koragira ngorira tuli igongo teba ntu akwerwa mwateba tiga torarira ntu akwerwa ngotera bona asinini ntu akwerwa Mungu mocha ntu akwerwa titu akwerwa totige gaki kura bono asante sana yekoro ku team Simba Arati biamono sana e champion ngero ngolirende champion Mbiamona Senge champion mwana no muya anya sana amo senetio toire 2000 shillings biamono sana karati gae Beatrice nago teneniga oyo Senge nchabantu bamanye omochumbo oyo tenena Beatrice nere balenge kenyanganyiro ikaransa ninwa ikaransa nere balenge kenyanganyiro no moske sandona ase batiembe lakini mbagendrete gento kialenge consensus. And your excellency, I want to thank you konyora watu ikaransirie samangana ya consensus now. And I remember Beatrice Baokara very serious consensus in Nairobi, and actually they were already agreeing kwanza konyoro anchira motigere sandone ticket eko ere ticket yali kirelie teria sandona lakini ese batiembe sandono orali romotigire baba na into twachaga igagota ipole ese nchomo gisangio garali. Thank you. Bona address abantu baho Mbiamona Sengencho yelibaga Your Excellency Paul Simba Arati, second governor in Kisii County to be, you are welcome. Amona abantu bonsi ababomba bana Kisii engima nabakwaniriye mbuyamole nenche gakitigangire libageri lyabene ndete pole yane hochase madam Sandona amone family yonsi Asengenjo yogosira ko mwana ominto Sandona kwalenge gafura asa Marieta Beatrice Kerubo
oyo teneine okoboria ekero kyobo MCA korwa se ticket ya ODM eina etwe magega y'omwana ominto Thomas Gosira. Pole madam, igubwata abana abake sana. Your Excellency Paul Simba Arati. Ninyori buna nagosumbuire asengenjo ya madam Okari abwata abana abake omobeka se nomination list and you agreed, Your Excellency, ngorengere ngo chikotebyora abantu ogaigo. Abamba bamurayiga ingachikura Omong'ina oteneino bwato moyo morabu ndeta abamba babonsi amo. Sese niwa. Biawa sana Beatrice, asante. Imaito His Excellency the Governor na respondi 1,000 shillings. Elindo mwano ulio minto na respondi. Think respond on your behalf, Your Excellency. You know what you have done for Nyakirario, you know respond baadaye. Asante. Aitata na yoko boli. God is good. Tukwana ni gonje tulio morogi ngwani iga. Biamono. Njengo kujospa socha nyata. Okobodia kero kurwa diabo basi masike west. Mogo sabana ite nyasaka kwa chobwe msiobo ngete tokore gazbiya. Litaka nyuma tala kwa na 1,000. Nakimagoteba. Aya nara make. Abantu bamito pora sebo kongobo. Ochanya saba se nanda batinya marige family. Aki ngachire to sabe na bwatande na chemo sabera mangende. Toko saba. To sabe. Omuyanya sa tato mwana mwekomo chenu. Mbiyamona Senge chioke kyobugima, mbiyamona somo moyo, mbiyamona keroto ajete. Etu anetre ngore nena se family yanyo le toba kongu. Nyasaye tata nyesese nyerae. Na ayabe Yesu Kristo ngwale ngekeroli. Twasabire gore bishomunga netseni ole mie family na baina basani. Abaina basani bacha kole mie family e. Kobako genda bagende biya obase nando barae. Na ndega biyamona Nyasaye ekere kwaro rede kisi kautia mabera. Kwaro ngatigo bachoro mona yona bakonye omosikezi baratra wekera sabokao. Mosedi morae mogore bishomunga netseni twasabira bakase Yesu Kristo mwoli ito. Abato babito. Thank you. Ekyobo elio. Thank you. Yasaba serio moraisi barati. Thank you. Gatigati ya ito imbwate ODM youth president we Kisii County Emburembe. Naende by the way getie ketorega igo mheshimiwa Simba Arati. No sandona akoleta to introduce abantu basobo. And so we take it very sadly that we are coming here today to mourn a hero that has fallen. Thank you. Soko genda bwanga Senge chingaki cha biro mtubwati chingaki, Your Excellency the incoming governor Mheshimiwa Paul Simba Arati ne family yo mwana ito sandona gaki omogusiga tebetenga makweli mauya uyetimo kiara kaura boke ngombe utakuri nyama ikongo. Ama kweli ekerachira somo chie tari wa kaodi ama kweli gago chaturubani omochi lakini tuatebire pole kwa niaba ya ODM Youth League ya County ya Kisii tuatebire pole na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali peponi. Elio intu tuatebire ngaba saiba Kisii County as a sub county kianda Chonspi. We are going to support the young leadership led by His Excellency Mheshimiwa Paul Simba Arati as the second governor of Kisii County. Vile we are supporting Senator Richard Momoima Onyonka as the senator of Kisii County. Bakobwatena na Monda na Doris Donya Toto. Abantu baito mochikare munekemba gesambire. Biyamona so ontegerera. Emburembe biyamona. Emburembe ane president teko gende tabwatia toma genda alimo ko inamba ya Nyakirari direct sali treasurer nera genda treasurer ngi yabana lakini enero ngoli na ukwako yana nase Omong'ina oli no emba abarabera genda Omong'ina oli babarabera no arali akoye namba meli mama mwabusandona mubekero osoro gaki ntagetendete my colleagues members of county assembly wachira kolera this foreign hero ndugu kiongozi ndugu Thomas Okari Ontweka. Nikianza na mheshimiwa sasa wa Bocharabu mheshimiwa Samuel Onuko.
Your Excellency, the incoming Governor, Honorable Paul Simba, and the team. Nje naacha kusema pole kwa ndugu yangu, my brother-in-law, Sandona, ambaye amelala. Kwa kusema kweli, tulikuwa tunapiga kampeni pamoja na tulikuwa tunaenda nomination. Lakini wakati aliwawa, ilituletea baridi na choto mingi. Saa hii natakia familia yake, na vile Mheshimiwa Beatrice amesema, all of us tuagendereire ku request our incoming governor etoke omusubati oye abe kwese list number 1 elindaji koba nominated amurepresent arenda abana bali abake batigaire. Egendo gya kabere abantu baminto nduna bagusi ntwanjaine topendane naende tokore campaign ere very peaceful. Kero monto na bwato uru yokoriye kero keria atagete korigia naende aeguri baga akerigi lakini taje gionde esa yamake abantu baminto njetingo twara kende tatia gusabera awaini coming governor abantu baminto bagusi tomubwatesi tokore ega siengia tujenjikisi. Thank you. Bia sana. Thank you. Mheshimiwa Kabere, leader of majority, who is also my chairman for procedure and rules at the Kisii County Assembly. Mheshimiwa Protas Moindi Ubomaliba. Bia sana, Your Excellency Governor Simbarati. Nabageni bo Simba kwani ngabwairire. Mwali gonkwani ganche ngale na arua. Na ade mwaigure nchende senior servant abale bonse pia se assembly. Nkoro ku Moindi Protas Aramba kurbonchari tuacha kolero yo minto ntuwatimangana mange. Lakini kurbonchari bune komanda ya bonchari tuatebanga Simba Arati nero kobe governor ya Kisii County linda sabusi county eliera boronge mwanjire baigo. Mbalenga mwanjire nga Simba reto kwa chikura. Bia sana. Thank you very much. Bia sana. Thank you. Thank you leader. Leader nero ngerero ngoli ae. Asante sana. My leader or my Mheshimiwa Nakorochi. Mheshimiwa yo aikaransa alia. Ako kwa Mheshimiwa Samuel Nyarango. Omochumbe Okitutu Central Ward. Bia sana Duke. Bia mono huyo minto Amos. A family ya Sandona, His Excellency the Governor to be Paul Simbarati. Inataka gase bintu bibere. Kwanza maleta ni wankoro kwa Nyarango Duke, MCO Kitutu Central Ward, ali Kitutu Chachi South, etau nigati. Igentege tangani inataka kufariche family asogo siri wa Mheshimiwa uyo uralire. Igento ya kamera na ngo batebi una machoge. Intwe korubo Kitutu eto ichogete chikura kwa tole Simbarati. Na naboche timu ya yere boigo. Tobwate na intwe omo senator Richard Momaima. Vile vile ntutuachire ko mwatole. Timu sa numwachire kwa mole timu ega. Mwachira nile. Tiganya saba rende mbia mono. Asante sana Mheshimiwa Samuel Duke Nyarango. Nero totigera maliga ya 1000 shillings. Sibia mono mosike. My leader of minority Mheshimiwa James Mogoa Ondari Paradiso bo chitendere. Mbiyamono amosi abantu baminto nkwani gambe yamole. Njengoro ku James Ondari na ande ilinde Paradiso. Nje no mo MCA we municipality Ogembo gosebo chitendere. Inje ninje ndendete abamba babali bamino bamate nje no mo MCA obo na ande bomaete buna nabakoreire gasi tinta etu kwana mange enacha Senge yo musani one Sandora na inchente be police familia tiganya saya bagate abalende asomore mboye arabu nkwane gente kemogioka twanjire nko batoro bugabana ko batore biro byonsi aba machoga na inche nko babori tu eri morioka na indu tigaba toye kende kemo togo ikaranzira bosongo magoso tayo kende yosi mota ete na batoko ba lakini moto ya kende na indu togo ikaranzira mesa tuari endagira
Nyasaye tigabakonye onare gutimba naye ngugusabira Nyasaye akoe kyomoyo gokorete kireki utagite. Thank you very much. Biamano sana mheshimiwa Mogoa. Asante sana. Biamano mheshimiwa leader waletire 3000 shillings biamano sana mchumbe. Thank you. Allow me go chande say members of parliament aspirants tataka kubunaga protocol gasiri ni asokoro kantiri ko hali kondo. Director wichaiga ki will tatiko orokanga no oleiga. Director tenenaye. Public demand momyoke wana likondali. Kimo weso yote baba ngana tayo director inoliba. Thank you, miss. Abara ibonsi mulega iga. Abali tualeta rambi setu kwa jamii ya Mr. Sijui Sandona. Biamore naende. Biamore. Engakia yeneyo na ino bonge. Mwaka chikura cheno no bongaini. Kende ngeyo toka nje tindiko likura, mwanga chikura. Ega sinta etoko bakorera. Mbaye bonus mapema. Monyora chibasecha ya inementwe. Mnawana tochi kwenye litale 10 yo mutienyo 7. Taliwa. Mbiamono. Asante sana director. Thank you director ngoli genda bakora terege kabu keli. Na ino yeke mwaro reka director imukire ibirige kabu magenero ngoli mwamu bwati nege kabu. Mbumo kono. Biamono sana. Ka director akora terege kabu kia nataka abantu bali batomire tindiko bali baganko batangazira kibaza cyino. Yeko garanko so kibindi kya bachumbe I will not interrupt. Biamono sana director toire 500 shillings. Ogachi mwanta ebimotomire Jackie wanta ebimotomire Jackie. Esimbe nkungu. Panto emwenzi motomire. Deke ya my brother. Entagete li ready. Bachumba bara kwana. Biamono sana. Nanchi. Aye. Goro kubachi. Seito ni gorera. Aso muntu bakolire gasi enene no mheshimiwa Sandona iga bomba ninche. Sandona osaviri muno mo MCA sitting kiera matuka mange ntwale komera no mo MCA to chorete. Bono family na ODM nchende UDA. Lakini naliko saba aya mheshimiwa Simba Arati. Omusubati okorukulirian omubeke nomination list abamba turawo kamano sana. Biamono Chafet Nyekundi omusani o Sandona nante inge family ntigero musubati okorukulirian 5000 na inchi na 1000 chavere 6000 biamono. Asante sana. Oyo ogachi change challenge. Ando ikala sans. Ogachi, Para lio. Genda bano genda roraga ali omwana olia. Lakini naende mwanyoranga na mamu mwabona ro. Biaba sana. Thank you. Aintegete kuchitangaza chibaza mo inchu. Oyo nigatomwa igona lingo koramba konye chinsa. Nigatomwa noyo koligyo bochumbo kumani bazu. Na chaga karwero ngoli ayanka. Naendo otomire chiribusa no isato na kimako matebya. Biama sana. Mpesa chire. Treasure confirm osiba sai cha swaire. Biama sana. Thank you. Na yengo gotuma tata. Jared Arogo Ongayo OPDP okoligyo wa MCA. Anyora emergency otomire 500 shillings. Yendo chali as a treasurer. Thank you. Na atango gotoma. Mwiguna na ataba. Oyo okolige chikura. Okoro kwa Aaron Koina Orutwa. Okero kyo member of parliament. Ole tirero ngoliye irenga. Ama chumeri weyemo. Mong'ina yeri weyemo. Tato mwabusiringi 500. Tato mwabusiringi 500 aba ali baikanse gali. Yanda bana. Thank you. Simba. Okay. Abantu baminto nene tigangire libageri ko bapole mwensi abamba basaya abanyorire asamaliye tankoro ku Jacqueline ke mtotom esimbe nkungu ya magenche na intutogo teba Simbarati agende motu nande tokoni engineer Albert Mbakanyaundi tosimeke chibukata asobonge arama ya itone avocado. Asante sana. Thank you.
10,000. Pole sana ese family. Asante sana Simbe Nkungu. Thank you so much. Thank you. Thank you. Ero kamano. Nganchire sa maskani amanene ndeto mheshimiwa Ishmael Bosire Mosota omo MCA obogia kumu. Thank you. Muchumbe. Biamono litanga nekegima pole se familia asogo siri koyo mintontweka abairi n'abasane natebire pole sana muna mwaigura marieta nguru ku Ismaili Bosire matundura kurubugia kumugwodi bugia kumwari bakondo ko umuongo jeno mo MCA sitting bono abaiga bako batanga baigure biamono sana igo ntubwate mangane Senge yerire n'abanene baito mbarakwana bono rinde kera twatebire pole amatanga aya ntwayatenenetie tugateba ngatiga turakore nyangiri yaito ya ODM no ODM tukaigwa na mana oyo minto egabana yaito Simba tugateba ngamatanga yara arakira tukore nomination rinde nyono Mong'ina acha torra ngakyo Mong'ina goja kubango ngokwanare bono Senge yechinsa ndoje twete gusi jeno diamunde no muntu ndao ni gaiga me mbabire boka omuntu yomo gakia samabera manene masikania manene muche mongere papa etano gaki mumukwere mabera achireka enambende abantu baminto namba ibere nkorere ga bwijinde njikori gicise to bonjari mate eyende yakabere timanyeti mwana naro yukuru kusimba mumu manyete oyo simba nere moko ekura yobugabana bwagusi abagaka bande n'abaminto je nakereto ngwa ekura kabere nande namokonyire yonde chairman yagirigacha tigagende kangora nande Simba mbiamono asa masikani ari ogoteba nga gabana inje tindi gukurwani ayagenda kangora inje ntige esigwatigeire ubwate rororo amasikani moye atakabo masemi bono ryo abantu bamintu ingi bakomunyokanira kurugoro bonsi bibabo bure babo gabana bacha abatigi birugo bikoiru na irobi gari ingi bako takokora chikoni gaiga aso mwana Simba n'abangina abana baka bakono kubange mintoga